Hello guys, nadi chinioro noga naono tar bom hiking kha o koi paiman darte iko koi paijak bong yang ni tabu sarigo karen Nakaguruman ikrang sarigo karen do sopone sokpai sai malia chini nok senang kin dong ha karen tar belai mo wan ma sinja tabu ko bu phamo tam khai ti sawoi tam khai non nai kha fen chong nei la bo tam nok se sini bai chini ang lama gana ro ko bom haike bu phamo bai bai kha o aroni bai kalai kha tar rok bo chobai jak gengana ni tar nai di iko o tar tawrom khake shot pun chai mano esti line dangai tong hatabu iko ro nai di koi rok bom haike bai bai kha oro phangtam rok bai kha bongo diklo naigiri chinnong lama ni obostha koi rok bai bai jak iko roke laifang rok bai bai kha no tasang video phangmani bufang bai jak ni jeng tabuk naigiri babu bai tayang tong mama tayang jeng se khaima tongsio department nang manlia iko o naigiri obkhe dalchini bufango se minus plus nangai tonghoro bo bo matan thaiklai nei tabuk se naigiri tar busukulu sungui thangka luthurung suka tas naigiri tar koi bu phangklai busuk loroi tongkha naigiri viewers rok norok nugui mankha chinia wawui khetrogo nali rogo omsuk singkhu ayang aguli rogo khe nukmani matra 30 minute rok waisa pladang baikha seni angke 3 din baisa omsukku abo khe chini ban jal ko jal dumis ma tonsio ayang puskini kotoro thangsi ngi tongkha chikon rok bo tongo hwnkhe ba